ndugu ya Ken mwari mbiye mono mwaka kiobi kumanyite kuruna lengomo ekanse itulere ya lenge ange amaraba chikambi nona enge lipera ndiri ya lenge yose bayita bakai oto engo isaranza igonga enge take so nte tote bandi no mogoko monene ngalero na chira kuba akirambia mono na wakira Nyasaye asobo seseni okonene akakoleire kabere taitemba kembia mono chikuranchi aera muonjo kanana mugake ekura lero ekura mwaka gusiengima na 1271 echina china anyoleta no enche nkilingo mwande na bonga njete anganiga ekero liole nkombu ati ya wate 80 Nyasaye nomia na matukons Nyasaye nomia evo ntegetse tewaiga bangegaiga mugaka matara oralet mugako na nkumonyora maambiro no na tata nkagali mugako yose mwaniga mwaiga mugako lia batizo no to ngo kalero seninsa lakini nje kwenye wale nomo kana linget na batizo igo ganinka abana ba mama balegaiga batata ombra wa minto baisika ba minto abra nyole mbale ba nyome tuoche kinyoro bwangu iga karibu ndingo kwana ndamanga nabe wachicha ekinyore kibono kitubwato bugabana lazima kebe neretaya ya busi muwanje boyo lazima tokore egento kero mu busi omugima kurumanga iseche igoro mpaka Nyamaiya mpaka Ramasharuguru tokolera abantu baito obuya na Nyasanya yutosisen bali motama eti kisi count ebwate tebogere mat ali bonchaji ekagenda Nyamaiya Ruguru Omanyi ekaenda Ramasha ekaenda manga isecha Ruguru Nyamira nane nega stubwate nenkong na soiro obisi enkong ndabatebi eganeti amasaba amanene pastor amasabo na decide ninche ndangire abantu ali stadium tusabire gusiye account kende nkeyo abantu bayimugete bagatamana kirege mabaganye kigasta kole tiki tayo ikere bali geto konyora obise emi bwente gutware secretary yemo ebwati secretary komna ibere chi driver egali yemo ebwata chi driver ikomna isam ebirata ebikolema bire bine byoka lakini abagendi chi tractor bibara 41 igoro chi tractor kemo abantu ikomi no embali abantu bali kiribna chi driver bande mbanya kugendigana yani mense ensembe ekinekemo obunyakaboro Sodom na Gomora nkana gakin kobasa njena tayi ya sound sesene muamanyire nga
na achire mpaka Israel na arole Sodom na Gomora yali enyanje ku Dead Sea nibyo muliro mno rwete igoro gasamba Sodom na Gomora asali akalimeli go chinse enyanje ku Dead Sea enyanje kwete ekera kende nkeo kire moyo okugenda wisiri kwa soirime tulikolime correct ochengenene au na ino mongno limukalo alia saa onjo kitengenja digena lino olire embe linere konya kulia ngora digena lino olire mpaka bo lia onjo kitaka bo umonyo talinga kelingo somebu egento naro lire esigariri rochero lisi enyanjeri abranji na edito no bwato rochero lisa batisinga kirokoro Jordan rochero lyoko enda kwa veka magoro imega bali mu bwata mangere chinsu cyanya kuli ingondo taege netege na Yesu Kristo naro ne sabali yoko gende yoro ne koltek nero abantu bandi na kitwege neretekera ntitwarole naende na kirocho kuboko konya sai kole naintwe abantu aminto ndaitote bebinto ibere Apple technique yetu na irene maiga gai enegasia account government uko making sure Apple technique ya beire abana bali bakora form 4 bataranyara wetabya usibatara ende college tonyole basomya abantu kuruka gaiga nari kinyoro kirabe moyo eskuru ya nyakongres na akira ekura kura yana no na akira gaiga uko making sure eskuru eli it will be among the best schools obe kebute na wana achiete era ingo mwana omo ke standard ya yamo nima ete chinde chiandie toro kurusigu nyitu ndara limime iskuru cheito no enkebute no enyagancha iskuru chance chagusi yasai kawanja ngochirosende amen egendo yokandaba sabebon maite karona abo mugabane na kumake ebintu no biwo chenchi nkobuka mambi konya abasikali ngeitaba pastor bebe aya ikororo atenga we are sorry ndobu ati appointment mpaka no yamba isika babinto bande bagoja barati ni kwalia mbali ko swara ise na ende sobo ndo no brayo na bobole ko nkitorako eto wanjira no wanje kwanya saa igo ine serikali na mabintu bigo chenchigo na bono nyiwete nga tinda habuta montonde wens lakini okoro audit yo kaiga aba ibi boboy ngaho Simba naro inje Yesu no ali na inje na ubararo robuye bwanya sainga kiboko kolegas nte bengo kora enyomba ya pastor nalengereria mai tiganda watebe store nere kanisa aga pastor na bora utomani kale kero turabake kere michango ya enkoba mtu abata balisi na barua bakora naye ose mama ya doboy tugachangire kanisa kinde kuromoke mbwango ya era kindo mujumbe na Ken ba kolegas na abantu bekanisa lakini manyana wene kero tugusangire pastor muga sofno yoko nyongo ndabe kete jibuti ocharalia ikanisa oje kanisa okuminga mbure tatu jibuti ni chiak kumba bandabe bali kiri bako barakibesa bana batonye chilo charalia jibuti banya bana balisia ebintu bulabiri etwa kanete kanisa ya seto ngakikoro ya biuto ingi chetekera onde kansela nginyolete tata ondenga
Simba gacha kenda tano mukatholic olenge mumanye togo cha nande kato ko yuse kambi togo cha ga ika tata gete kumangana SD lakini finally ya sababu daro byaga chaga unjoka mukamubatiza akabumulisa akarubulemo ekararubule munkalengere likinde cancer nkingo kwa nkabango muchana ninyo letende tendo se million abalisi bande no naboranya no mulimo wanya saba bege ekerwa linge kogenda kurusibesa nga veka lunch transport mwaka batenga ntomenje besa twachangete njiri okora gendo ki njiri konyegera kiyo binenge mwana ekanisa iliye kaga chwe kaera wangu kobwiri enda dote bai ekare to kwaga chagali esimiti ekurusigwa hardware ere twekorogu kare ya ere yagenda yoyo amangana ngakwaga kire gali umuntu ndana ndata mene esimiti botuko bitagi bintu bose nabere igonga njere iyo ndikatani nkurunde chisimiti emia chanze kwaga chisimiti hicho irichi ansire to ebundi nande onye kunyarekana ngo ba ebundi nali totanyare mpaka tonyare gusabira abantu bande kibiri cyata mikurume yabo amatufali auna bdokore tonye ko ibali tofoli iba lakini esimiti mabati atokore tekera tu akolire igo na bado korego tulinda egasi ya nyasa igo pastor I want to kando na ba promissory I want also to give my 100 bags of cement egasi yanse ekeromwanse montebi twagakire abarandia enyomba bamenye karibu istimanira mokumya eta yangu okere dispensary yetu nerega iga kere nero mono yanka nani ndwara nonda mnyoki ugo chimapema eje nere nyagancha moino tiganda abatebi nanyo umuntu ontebe tyankonye kibesa anyare okora renovation of the governor chimiloni sana ibe ngakana ngatebanga kibese account nebwate yero osi office yayo abasani abo nimbaga nyete anyabako ngaki milioni pisana evere mbeke kimilioni 3 n'enusuga ekimilioni 3 data side na ndi cyonsi ngotenenera yasai nomuya ntoje tonyo kibesa kipaye kwa machi na achachi nainwe abantu bekenyoro lazima nainwe mu connect ya machaya munyinyomba bantu mbanya kunywa maji ku kinsoko asobwe bokobe ku margoba and bwaso ase kinsoko wana ine na promise ile kinyagitali chete kile nyagancha eyegega kikanisa nalo le mubwate mechana mo kumibona aberega bana nande ngoja ukole mechango kusienguma kikanisa CSD ya Catholic Chons na libonso kose bonso ba ngakire ko bantu basasimenya saa toro Yesu se nairane kwenye chiri arandiri omwelio abana bakugenda ki school nkoro sinde ekanit special ese location ya ito engima mwana onde bwensi oromungai nali naenda mambi kina aruli osino bugavana tonyole no mu waziri kuweke Roma balance abana togende school chief no olega my brother nje coordinator the national government na county government ikinyoro amaruaro lazima toko we are not going to accept chief
na ntoiwana mte mwezi kumbera na tole toiwana okole public participation taronga itoko nyore kinyoroge ne binyoroge byagusi aibono ko dai chief yani nayo mukubone tigatotora order asekido igoliuka ntogenda mo wanje boy iye ndio kanko waboli kurwesi mole monkolera masabaino Yesu amanye anyare kogendera o tokonya entagitiko tebanga ase kanisere matse tugaiga mochanda noromo ne pas abantu nabanya guta ekanisa nkale yaje to nyanchwa abantu abange muruchi bachete skuru no barwe engo sabaiga ase kanisere obora bwe bokora bokoboro Igo will make sure chikanisa chons twachikonyire chikonya abantu baitu ndiye mono nyasaye abe na inwe